Horas Madihita Bangso Batak masih dalam channel Viko Extra Official Opera Batak. Asa takas mapurba takas mangkola, asa takas hita maduma, Made jalama mora manang tangkas hita maduma, tangkasan manama mora. Songgop siruba-ruba tudak kani hapadan, aka pasu-pasunani lehon muna sai di jakonton di madohot badan. Rumah ijuk tu rumah gorga, sai tibu ma anak dohot boruta, nabisuk jalana lambok maroha, emada tutu oras madihita ganupan. Horas madimba sita Songgop siruba-ruba tudak kani hapadan, aka pasu-pasunani lehon muna sai di jakonton di madohot badan. Rumah ijuk tu rumah gorga, sai tubuh ma anak dohot boruta, nabisuk jalana lambok maroha, emada tutu oras madihita ganupan. Asa takas mapurba takas mangkola, asa takas hita maduma, kabe jalama mora manang tangkas hita maduma, tangkasan manama mora. Songgop siruba-ruba tudak kani hapadan,
takas ma purba, takas mangkola. Asa takas hita maduma. Gabe jala mamora manang tangkas hita maduma. Tangkasan mana mamora. Songgok si ruba-ruba tudakani hapadan. Aka pasu-pasuna ni lehon muna. Sai dijak konton di madohot badan. Rumah ijuk tu rumah gorga. Sai tibu anak dohot boruta. Nabi suk jalana lambok maroha. Emada tutu oras madihita ganupa. Oras matembasita. Songgok si ruba-ruba tudakani hapadan. Aka pasu-pasuna ni lehon muna. Sai dijak konton di madohot badan. Rumah ijuk tu rumah gorga. Sai tubuh ma anak dohot boruta. Nabi suk jalana lambok maroha. Emada tutu oras madihita ganupa. Asa takas ma purba, takas mangkola. Asa takas hita maduma. Gabe jala mamora manang tangkas hita maduma. Tangkasan mana mamora. Songgok si ruba-ruba tudakani hapadan. Aka pasu-pasuna ni lehon muna. Sai dijak konton di madohot badan. Rumah ijuk tu rumah gorga. Sai tibu mana dohot boruta. Nabi suk jalana lambok maroha. Emada tutu oras madihita ganupan. Oras matembasita, oras matembasita. Oras matembasita. Songgok si ruba-ruba tudakani hapadan. Aka pasu-pasuna ni lehon muna. Sai dijak konton di madohot badan. Rumah ijuk turung gorga. Sai tubuh mana dohot boruta. Nabi suk jalana lambok maroha. Emado tutu oras madihita ganupan.
alasan mana